Adana'nın meşhur kaynarı sadece bir içecek değil, bir kültürdür, bir gelenektir. Eskiden doğum yapmış kadınlara, lausalık döneminde ve evlere gelen misafirlere mutlaka kaynar ikram edilirdi. Kaynar, havlucan, zencefil, tarçın, karanfil, karabiber, kakule gibi kıymetli bitkilerin kaynatılmasıyla hazırlanır, pancar şekeri ya da pekmezle buluşturulur ve en sonunda üzerine ceviz eklenir. Günümüzde ise bu gelenek kaynarın hazır şeker formuna getirmesiyle yaşatılıyor. Yani şu an gördüğünüz küpler o bitkilerden kaynatılarak elde edilmiş kaynarın pratik ve hazır halidir. Bu karışım vücudu içeriden ısıtır, bağışıklık sisteminizi güçlendirir, öksürüğü keser, boğazı yumuşatır ve göğsü yumuşatır. Nezle ve gripte rahatlatır, halsizliği alır, özellikle doğum yapmış annelerde anne sütünün çoğalmasına destek olur. Kış aylarında Adana'da evlerden eksik olmaz. Kaynar şifa niyetine içilir, misafire ikram edilir. Bugün de bu eskiden gelen kıymetli lezzeti tüm şifasıyla sizlere anlatıyoruz. Arkadaşlar bu tür geleneksel ve şifalı lezzetleri seviyorsanız videolarımızı beğenmeyi, takip etmeyi ve sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.